Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia. Mi ta yama Dios danki awe meinta pa e simpel echo di por tei na bida pa kompartí ku bo e palabra di bida kual ta Kristu Hesus mes. Awe nos ta na nuebe di òktober 2015 i pa awe e título di nos devoshonal ta E Dia i e Ora. Mi kier a invitá bo pa nos kuminsá ku un palabra di orashon. Tata Santu Dios di amor, nos ta bin awe minta bo dilanti, nos ta laba bo, nos ta yama bo danki pa bo misericordia i pa bo amor. Danki pa e privilegio, e oportunidad cu bo ta duna nos pa nos por studia bo Palabra, pa bisa den bo Palabra cu abo ta e caminda, e berdad i e bida. Mustra nos awe meinta e caminda, e bida i e berdad a traves di bo Palabra, nos ta roga i pidi den e nomber di Jesus. Amen. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Marko kapítulo 13, versíkulo 32. Ma di e dia i e ora ei ni un hende no sa, ni e angelnan den shelu tampoko, ni e Yu, sino e Tata so. E siguiente notisia a wòrdu publiká dia 16 di òktober 2006 den e korant 20 Minutos di Madrid, saká for di e revista Nature. Esaki a wòrdu publiká. Humanidat lo bira ekstinto dia 31 di òktober aña 2252 i seis. Sientífikonan europeano a determiná ku nos rasa lo kaba na nada pa motibu di e wer friu. Un disturbio den e órbita di mundu dor di kual e planeta lo no yega sufisiente serka di e solo, lo trese kuné e frialdat i ekstenshon di e mamalnan. E spièrtamentu ei ta zona imposibel pa prueba. Ken lo t'ei durante e fecha ei pa verifik'é? E bèrdat ta ku eventualmente di e fin di tur kos ya no ta e mensahe di e dia di huisio final. Sientífiko a tuma e batuta over i awor nos ta sorprendé nos ku predikshonnan i notisianan tokante fin di mundu. E dianan aki e ta mas i mas komun pa tende preguntanan tokante un posibel fecha di vensementu pa humanidat, e impakto di populashon di mas, desaster di klima, gueranan i pandemia global entre otro. Ta bèrdat ku sientífikonan no ta di akuerdo riba e eksaktitut di fechanan i ku e fechanan ku nan ta proponé ta pone nos reakshoná ku indiferensia pasobra ningun ser humano ku ta na bida aktualmente lo testiguá nan predikshonnan. Pero ki mensahe e deklarashonnan aki ta dunando nos? Promé, Ta e realidat ku e fin a bira un tópiko stimá pa nos kontemporáneonan. Di dos, e generalisashon di e tópiko, e kantidat enorme di deklarashonnan sientífiko i pseudo-sientífiko a devaluá e proklamashon di e mensahe kristian. Mes un distante i espektakular ku nan ta lag'é zona, hende no ta tum'é Na serio, ta bèrdat tambe ku poniendo fecha pa e fin di tur kos, kual Beibel ta asosiá ku Kristu su segunda binida, tabata i ta sigui ta un tentashon pa tur esnan ku ta kere i ta spera regreso di e Salbador. Nos mester wòrdu spièrtá kontra esei pasobra ningun hende sa e dia i ora, solamente e Tata. Palabra di Dios ta bisa nos den e buki di Marko 13, versíkulo 32, Ma di e dia i e ora ei niun hende no sa, ni e angelnan den shelu tampoko, ni e Yu, sino e Tata so. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, E siñalnan di Señor su binida ta mas evidente ku nunka. Laga nos sigui proklamá su regreso i mustra e mundu ku e úniko speransa i salbashon pa e planeta aki ta den establesimentu di e Reino di Dios den e mundu aki. Laga nos resa. Nos Tata ku ta na shelu. Hopi ta e kosnan ku sientífikonan ta deskubriendo riba e planeta aki i den universo tokante fin di mundu. Sinembargo bo Palabra ta bon kla na nos ku e dia ningun hende sa. Yuda nos pa nos por ta prepará pa topa ku Señor Jesucristo riba e gran dia glorioso di su binida. Ta nos orashon den e nòmber di Jesus. Amen. Mi ta yama Dios danki awe meinta pa e bunita devoshonal aki. Mi ke bisa bo ku siensia ta krese i ta avansá, pero esei ta mustra nos ku e fin ta serka. Laga nos ta prepará te mañan ku e poder di Dios. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia.